Rohingya dec mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya Unity Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Malaysia añí goto hailla online maze no accílam báiyain, añí ekká busy mikká accílam. Eçé bout báiyain de hóbor hábor tulí dehá zar. Añí hóbor zendilla icára di Naranjara midiyar hóbor. Yián bái giyé nicottú lekí diyé de Abu Majid, yián ekkána buzái do na, eçé ki lekí do zane, yián hoi sual goijjé ba. Te añí goto hailla online maze no accílam, hísabe de asé buzái di no fari mor báiyain. Te añí yián de asé, eçé lekí de yián onorare buzái dibolla buli Allar modot loi házir óiyi de mor báiyain. Foila cúrur maze añárattú buzá foredde, yián óiye de Naranjara midiya. Naranjara midiya hoó de íba Mogor boma gore de midiya eri báiyain, buijjó né? Te Naranjara midiyattú lekí de, hoó de Meyu Thaundang hoó de, fura Meyu Thaundang, ziba Meyur far asé. Ibare hoó de Mog bagi ókkole, mani, Lungcung ókkol barai diyé, decítti ókkol hoó de aite zaite aram ói giyé goi. En hoiyóre headline or maze lekí ba, tarik óiye de February 4 tarik, 2025. Naranjara midiyar hóbor eriya. Nicottú lekí de Maundor harir maze hoó de Meyu Thaundang zendilla asé, mani Meyur far. Ibá fura Meyur farore hoó de Mog bagi, partir torfóttu hoó de nemi cíling goijjé, gate ókkol barai diyé, check post ókkol barai diyé, mani ítara de asé, partir torfóttu, mani elaka saf gorí felaiyé, Meyu Thaundang ókkol saf gorí felaiyé, gate ókkol barai diyé, ítara Lungcung ókkol barai diyé, ítalla buli, decítti ókkol hoó de aite zaite aram ói giyé goi, en hoiyóre hóborottú hoiyé, en hoi lekí de. Yián nicottú lekí de aró hoó de hondilla, ARSA uore elzam diyóre hoó de, ARSA party hoó de íbaye hoó de, rastar maze manúic aá za gorédde, ítarare hoó de moicca ekkána mare, ítarare hoó de mani, zulum gore, hétolla buli hoó de, decítti ókkolore hoó de ítara target rakíyore hoó de ítara de asé mara dóra gore, hoó de hétolla buli, manúic ókkol de asé mara há, en hoó de. Mani ARSA dore tara solafira gorí no fare. Hétolla buli Mog bagiye Lungcung ye barai diyé de hoitó zadde. Te yar bade hoó de, hétolla hoó de zin manúic zon hoó de mara dóra gore de hétolla buli hoó de Mog bagir torfóttu Meyu Thaundang ore hoó de nemi cíling goijjé. Yar bade hoó de rasta gát zin ókkol asé, inor Lungcung ókkol barai diyé. En hoiyóre Rasidong ottú uggwá Rasidong or desa kang U Maung Saw Win hoó de íbaye, U Maung Saw Win hoó de íbaye midiyare hoiyé, Naranjara midiyare hoó de. Hotá buijjó né? Te ibá midiya óiye de Mog bagir midiya. Buijjó né? Te Mog bagiye, ya ki cúru goijjé só. ARSA ye bóle, mani pablik ókkolor uore hámla gore, ítarare de asé solafira goittó no de, hákikotor maze eçé pablik nai, beggún Mog bagi ókkol. Buijjó né? Yián no hoó de ba, yián loi rakí, ó pablikor uore félai de. Zen ARSA hosúr bana hoó duniyar modde, buijjó né? Tóile ítara yiánore de asé Lungcung ye barai diyé, yiánore nemi cíling gorí felaiyé, Meyu Thaundang ore, pablik ókkol aá za goittó, ehón de asé aram ói giyé goi, en hoiyóre hoó de ba. Hotá buijjó né? Te hákikot zulum goittó ítara gore, eçé Mog bagi bade Mog pablik hoçé asé. Maiyafuain de tomar átiyar dóijje mele, Mog bagi ókkolor, eçé pablik Mog honnú asé de, kena hoó zai? Hín duniya bekuf e buijjé de né. Almuhim, iín hítara Mog bagi ókkolor sóbai dehá de ba, ítara zulum goittó ítara gorer, Rohingya ókkolore farattú uçí zogói, en hoiyóre hukum gore, no zaile zara bái tarare guli maijjum, yara gottú hoiyé de buinno. Buijjó né? Engorí Rohingya ókkolore farattú duñrai di félai, Rohingya ókkolor doulot zin accíl, sasa mana, inore de asé lutfat gorí fara furai di féler. Iín hókkan no hoi, yá tará ki hoór, pablik ókkol hoó de aá za gorí no fare, ARSA ye hoó de mara dóra gore, hínore hoó de añára to nemi cíling gorí félai, wagaira, wagaira, wagaira hoó de eriya. Te inde tarár midiya hísabe tarár bohoma gore de, tará añí yar age hoiyí, Mog bagi ókkole ei zalemana hórkot iín cúru goríbar agottú zendilla zendilla paháçor maze zara zara hangara fore, endilla endilla paháç ókkole tará banaiyé. Buzón né? Midiya ókkole dhákottú tiyag gorí de, ki misá hásá hóbor hoiyóre duniyare suk bandibálla. Ar dhákottú óre zulum goríbálla buli paháç ókkol banaiyé tará. Ar dhákottú Mog bagi ókkol morot de ín de asé, pablikor nozoror maze no aibálla, inore fotafot loi felaibálla paháç ókkol banaiyé. Ín paháç paháç ókkol tará ziyán zetúnor maze zorurot fore. Buijjó né? Tarár mane aibóre cúfaibálla, ín tará endilla paháç ókkol agottú banai raikké bazi ókkol, buijjó né? Te añára Rohingya de asé aijjó bekuf. Ín buzíle Rohingya aijjó bekuf. Te Mog bagi ókkol óilde anikka Mog ókkol, ín óilde anikka Mog. Ínottú hoitto keñcor gura gura buddí, buijjó né mor báiyain? Ítara keén goille, ítara hosúri gorí ítarar uore elzam no óibo de, fit no óibo de, Rohingyar uore fit gorí de, fahár ókkole ítarattú banaiye agottú lóti, buijjó né mor báiyain? Te iínoré fura Rohingya koumottú buzí fara foribó mor báiyain. Buijjó né? Iínor hélaf zedún maze lekaleki ókkol goró, iínottú leká foribó, Facebook ot, Twitter ot, óre óre, Instagram ot, iín bekkúla lekaleki gorá foribó, buijjó né? Yar baade ekkán hotá fura Rohingya koumoré hoitam mone hoó de mor báiyain. Aijja de asé 6-7 bosór fán Rohingya refugee camp or maze dehór Rohingya ókkolore hondilla gorí mozlum hodúnore zulum gorér. Moidanor hotá añí ítar no hoiyum. Moidanor mutallek zará ham gorér, ítara añárattún aró bout bála behétor zane, ítara torika loi gorí zaibo Allar modot loi. Hás gorí Rohingyar refugee camp or mutallek, ó Rohingyar refugee maa boin baf báiyain ókkol, onorar mutallek, onorar loi muhateb. Añára Bangladecór hókumot zinnúa yar age guzori giyói zalem hókumot, Allar gozob foijjé, íbattú dháke foijjé. Íba dháki baade ar uggúa yayi damada hoiyóre, yayi hókumot hoiyóre, Einsong Asoya hoiyóre zibá uçí aiccé. Dhaktor Yunus sáb, Allah íbare hefazot gorouk, lamba hayat douk. Rohingyar mamalare goríbolla buli Allah íbare toufik ata gorí douk, duniyar uddú hátot loi. Íbar especial onora fúinno, boyan onora fúinno. Añár foóila cúrur hádof óibo de yián, madain óibo de yián de asé, Rohingyar masala yiánore hál gorón. Íba foóila cúrur nizor zubane hoiyé de hotá, onora fúinno. Te fura Rohingya koumore hoitam mone hoó de bazi ókkol, íba Rohingyalla buli fursot. Íba zará Rohingya hók halalir sáñte ham gorór, Arkanor zobinolla, nizor Rohingya koumor azadilla, onoralla buli yián ekkán fursot. Keén fursot de buzáile buzíba. Bangladecór maze zalem hókumot íba dháki giyói, yá zennúa hókumot aiccé, íba Rohingya ókkololla beci behétor. Allaye de asé, Rohingya ókkololla hás gorí Allaye bodoli diyé, añí hoiyum. Rohingya ókkolor masala yián hál goríbolla buli Allaye de asé, añáráre mouka diyé de Rohingyare hoiyum añí. Tóile Allaye diyé de mouka íbare añára kodor goijjum, íbare de asé añára nakodori no goijjum. Tóile Einsong Asoya, yayi damada Dhaktor Yunus sáb zetodin fán íba kómotar maze asé, hókumot no óileyo ókad no, yayi damada íba zeto bosór asé, 1 bosór ók, 2 bosór ók, 3 bosór ók, ar moto bút no óiti, ar moto bút óiyore Bangladecór maze ar uggúa hókumot boibar agottú zetodin fán Dhaktor Yunus sáb asé, éçe bútore, e fursot íbar bútore Rohingyar mamala, hás gorí kempor mamala yián hál gorí fela foribó Rohingyattú, Allar modot loi. Abbar hoiba inde buzó fán. Bangladecór yayi damada Dhaktor Yunus sáb íba zeto bosór asé, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, zeto bosór óibo, e fursot íbar maze Rohingya refugee kempor maze ziín dhahait ókkole mozlum ókkolore zulum gorér, íba zennúa óibo, ze óibo, ze óibo, Bangladecór Rohingya refugee mozlum ókkolore ziíne zulum gorér, iínoré ruki fara foribó fursot íbar bútore. Yián Rohingyattú beci beci kéyal gorá foribó. Moidanor masala yián moidani ókkole zane, baáttu zarattú modot gorá fore híin, hon torika loi gorá fore híin onora zano, añí party bar no zair. Hás gorí Rohingya refugee ókkolor masala ziín refugee or uore zai zulum ór, iínoré fursot íbar bútore hámaká zendilla torika loi faro, onorattú ruki fara foribó. Rohingya refugee or maze honó hátiyar dóijje de tonzim, honó dhahait party tái no faribó. Dehór onora Bangladecór yayi damada Dhaktor Yunus sábor speech onora fúinno, Rohingyar masalare añárattú mani foóila cúrur añár hádof óibo de yián, Rohingyar masalare hál gorí don. Fura duniyar uddú íbaye zanai raikké yián. Étalla hoóidde, Rohingyalla buli hás gorí íbaye añáráre, mane Allar modot loi, incállah, biiznillah, Allar torfóttu añárar uore rahám korom óiye yián buzó Rohingyar uore. Fursot íbar maze Bangladecór Rohingya refugee kempor maze ziín zai zulum ór, iínoré Rohingyattú ruki fara foribó, Allar modot loi bazi ókkol. Yián kéyal rakíba, Allah yián maze kamiyab gorouk. Mozlumore ziíne zulum gorér, iínoré Allah hálak gorí felok, íba zennúa óibo goi. Zendilla torikar faro. Hókumot yá asé de, yayi damada íbar hátot loi. Ziíne cíyanoré ruki fara foribó, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.